Sathana le lamchopna, chule maicham sempehna program te ho hi, boina imacha umlou pia, khosung vengsung, Pathen in damna pha eipeh uva. Chule jet le vei a, anai a gamla a, sopi u le nao te ho isukhom a hitobang a program te ho mangpan thei a damna pha eipeh u amasapen in, i Pau Pathen thangvah in um hen lang. Amasapen in program u patna dingin, houbung la number 4 na chu hol pasan koina chu mipin ibonchauvin sao tin. Isa chai diu ni program aban ban chai chal ding inte. Din ngai a. Program hi khatvei simlhah nei nei nge o. Conductor ahile Pa Kailam Houbung Secretary, phat panna taona ahile Pa Hepa Houbung Chairman, lemna thusei ahile Pa Samuel Insung Jolpa, special number A nunga Beklun Lungbu, vangthum pena Minister Pastor S. Amang, nulam ho phat, Tuila nulam ho, nina Vungbu nulam ho. Pu Thep phat hintin, kipa thuseina insung mite, phat chaina le ankong taona, Upa Seipao Isponpi. Hichea program ahin, phat hong kihong lou ding ahi. Itiham khat na khoh bel bel a, alou thei lou mai le la, ahung kithum tho ding hintin, phat hong vang kihong lou ding ti pa chu, kaga phondoh hintin, tun, mipin, houbung la number 4 na chu ibonchauvin, sakhom leng hen phante, din lou. Bonchan ding u hite o. Hingjing Pathen le ima jouse bol thei. Lungdon sohgenthei te, michonse te jong. Chaga te, genthei te, Pakai le Pathen. Mite ta taona sang Pathen nahi jeh in. Namite nasimmo athum nau pe jin. Nachate kal le ham nangai ding jing e. Thudih a thilpha bol nanungsun ngai poi. Hiche hi milen le mineo. Taona ni nei ute, tao ute. Ka kipah uve Pakai. Phat masa a nahenga ka taona ho neisanpeh ding ka Pathen tuni. Chanu Chingvangnei sathana le maicham sempehna. Hiche program hi ka Pathen amun a phat tah a ka ding kasei in nangman. Nakhona neiboh peh diu ve tia nahenga ka taona neilolhit peh ding. Vo Pathen tuni hin amun la phat tah a neidingsah thei jeh uvin nahenga kipa thu seiyin namin kathangvah uvin ahi. Hingjing ka Pathen tuni a hiche kin kahin manna diu phat chomcha khat in ka Pathen. Ka phat ho le keiho jouse ka Pathen nangman neihetpi uvin lang. Kabol katoh ho jouse ka Pathen, keiho loupina hilouva, nangma loupina ka phat ho kachai theina diuvin nakhut a kivopsah in ka Pakai Jesu Christa mina kathum ahi. Amen. Taona lungmon umtah in eipeh pau, houbung chairman Pa Hepau chung kipa thu iphong uvin. Tuin abanchal kit u hitin, lemna thusei. Pa Samuel, insung jolpa, aman aphat hung kilo tale, kipa um inte. Amasan, hitobang phat pha eipeuva, nikho pha eipeu Pa Pathen thangvahna ipeuvin. Tengle tuni hin kagel a hile. Laiya gamla sung le khojet khovei, khosung mi ahin, tengle tu le cha, jol le gol, loi le gol, tengle insung mi, sopi u le nao. Tuni nikho hi, hiche lai khosung dim le sena iche theina pau hi kangaito ahile. Chanu Chingvangnei, nangailut nau le insung mite ho, nagelkhoh nauva toh le tham, tengle kin le dong tampi hin dalha naphat te ho, sulut a, tengle gari lam ahin, tengle anai ahin, keng lam hijongle, ibonchauva hilai muna ikimuto khom ho kangaito ahile kipa um kasa hichun tunin, insung mite jouse kakhel in nabonchauvin insung mite hon kangailutna sangpen un chibai kahin peuve. Tunin thu tampi seipon tin, adeh in tuni nikho in kin thingpui a ipanpi diu, Pastor pa hin ama jong damsel in, akin tong thei ding le amun tah a itopi thei jeh uvin adeh in ama chunga kipa thu isei u hen lang. Tengle tu le cha, tengle khosung ahin, tengle hiche kin a kisalal ho jouse hi tuni nikho in, itoh ding u, itham ding ho, itoh ding dol ho chu, tuchan gei in ache lheh jingin, hichun tunin, achaina chan gei a, bulhit ding le, insung mite hon, neingailutna sungson uva, tu le cha hin tengle, ijakai a, alhum kei pan eilah pi ding jong kaga tem nom in achaina pen a. Tuni nikho a, hiche kin a hung lha ho jouse, Pathen in naphatna ho, tengle nathasenna ho, sum le pai, tengle gari thao in kithun a, mun gamla tahtah nai, sa jong umin, gamla jong umin, hichan gei a hi, pan eilah ho hi keiho, insung mite hon, alethuhna ding ima kanei poi chun tunin, naphatna ho le nathilpha bolna Pathen in nabonchauvin phatthei naboh in ti hi, insung mite ho kataona kipa thu sei kabom a, tuni nikho phat masapen a kahin sei thu sung te kipah e. Kipa umin, insung jolpa konin lemna thu, ngailhauvin kipa umin. Tuni program a banchal kit u hitin, special number, Nungah Biklun Vungbuh. Bang le jingin, Pathen vahchoi lang in um ta mai, nunga dik lun. Isa pi uvin kipa umin, chunga kipa thu i ga phong uvin. Program aban cha ki ngai tin. Minister pa, Pastor pa, vang thupina, Minister pa i ko ding oi ta in. Tuhin, Pathen phattheiboh chang pumin, Minister pan aphat in kilah tale kipa um inte. Chama hi koi tobang, maichama koi nom jouse a dinga koi thei ahi, ti kihetsah e. Amasapen pen in tabang phat pha hinna le damna mantam tah eipeu Pathen ahi jeh in, phat chungnung Pathen thangvah toh thon, nabonchauvin ngailutna salam kahin bol in ahi. Chuteng le tunia chanu Chingvangnei, Vangnei phattheiboh taona neipeh dinga insung mite a kona deisahna, gelkhohna kachan jeh in jong, tobanga phatthei channa a insung mite in taona mang dinga in gelkhoh jeh in jong, in gelkhoh ahilouleh in ngaina a insunga nu le pa le insung mite ho jouse jal jong Pathen kathangvah in, taopeh dinga hichan geiya phatthei changa chanu Vangnei jeh in jong Pathen kathangvah in ahi. Pathen thu mun khat mun ni simin, chomcha bou jong nei katin ajo teng le taopehna kahin man ding ahin, banner ho chu vet le vang chu, kona ti jong chu um chu hi ding ahi jongle, chomcha khat houlimna kahin man ding, ajo teng le taona kahin man ding sot lou khat chu hi intin, taona kahin man teng le keima oginga tao jong leng mipi hung khom ho jouse in jong lunggil tah a chanu Chingvangnei a dinga hi phatthei thumna taopehna inei diu ahi ti toh chun kahin seidoh masa hihen lang. Bible mun ni hin sim inge. Proverb kiti thuchih bung 10-na chang 22-na a hitin aseijin. Thuchih bu kiti Proverb bung 10 chang 22-na a, Pakai phattheiboh vangin mi ahaodoh thei jin, hiche hin aman gimgentheina apeh be poi. Sim kit inge, Pakai phattheiboh vangin mi ahaodoh thei jin, hiche hin aman gimgentheina apeh be poi. Chuteng le Psalms 118-na chang 24-na, hiche hi Pakai sem nikho ahi, hiche nikho hin kipah in thanom u hite. Avelin, hiche hi Pakai sem nikho ahi, hiche nikho hin kipah in thanom u hite. Psalm 118-na chang 22, 24, common mama, Pathen thu isimdoh teni u Pathen in athah beh in phattheiboh peh kit hen lang. Genesis lang ivet teng le Rebecca phatthei chan, phatthei kibohna, chanu chapa phatthei chang ding, chuteng le nasatah a incheng ding phatthei channa, lhagao le tahsa, adeh in tahsa lam phattheiboh channa dinga nasatah a phatthei thumpehna thu akimu in. Tuni hin chanu Vangnei hi anu apa dingin jong kisonpi um intin, teng le thanop um intin, kipapi um intin, chule anaote ho jouse a dinga jong hi ngailut umtah, salut umtah, kisonpi umtah ahi ding tahsan um in. Ama jeng bou hilouvin, apasal a dinga jong kipapi um tah ding ahin. Proverb lang ma chu vet kit teng 31 langa chu numei jipha vahchoi langa chun ajipa dinga kisonpi um ahi dan ho ana sei ahin. Tuni hin hitobanga chanu Vangnei in ichan geiya Pathen phattheiboh channa a, adeh deh a majon langa mi tamtah pasal nei, ji nei hi a, ahivanga Pathen phattheibohna chang cheh jongle, lam chom chom a chang jongle, chanu chapa langa phattheiboh chang lou kiumin, chanu chapa langa phattheiboh chang lou jong thil dang dang anei lou, sana dangka in cheng khosa lang, ahilou le damtheina lang, phattheina hiche chom chom ahin. Tunin chanu Vangnei jong hitobanga hi damtheina langa chun ipi nakigel dem chu kahepon, ahinla tunin naphattheibohna, Pathen in phattheina bohna akhatna sei dingin, numei le pasal akichenna ahile, chanu chapa nei dinga Pathen phattheiboh channa nangin chapa phatah naneina jong hi, cha le nao langa phatthei channa loupi tah Pathen a kona numei le pasal a dinga poimo tah ahina hi nanei jin. Hiche hi Psalm a isimdoh a, ahilouva ahile Pathen vahchoi la sahna chorus a isah jiu bang uva chu, hiche kipa nikho hi, hiche tuni hi kipa nikho hi, ahile thanop nikho hin chan kipah thanom ute ti hi. Tunia hi ikipah thanom u hi kipa um in. Hia chun miho jouse le tuni lai muna ahunga, na u na nao, na nu na pa, pi le pu dol, chuteng le ahing le komsa lhang, ahung ho jousen kipapi soh kei jo ahin. Hiche kipa nikho banga hi majon langa jong kipana ahi jinga, nanga dinga jong na majon te deisah nahi jing ding. Tengle, nanga dinga jong tuni kipana jenga kichai louva, Pathen a napan jing a joh a, Beklun in, nunga Beklun in la asahna a, thucheng hoitah tah, Pathen vahchoi la sahna asah in ahi. Hijeh chun hahsatna tamtah natoh thei, na pasal tokah a jong, ngaitona adjustment langa jong, lunggel langa jong tamtah um intin. Ahilou le damtheina langa jong um maithei. Ahilou le sum le pai, neh le chah ham, ahilou le lam chom chom a, koimacha hi chamkim kei kim lou ding ahi. Ahilou le koimacha lhing chamkim kim lou ahin. Hijeh a chu lam chom chom a hahsatna natoh jongle tunia hi mi masa, numei masa ho, Bible a vetjui ding tamtah te ho, Ruth hihen lang, chuteng le adang dang, Rebecca te ho, numei phachom tahtah tamtah aumin, Deborah te ho. Hiche ho jouse banga chu nang jong panna la a, kha pet tena panna la a, na, hitobanga na pasal in, ahilou le na tehpi na tehpu in, insung mite in, na ngailutna lungsetna ban jom a, hitobanga chu nangin jong, cha le nao langa phattheibohna chan ho jouse phat le chan a ven tup ma, na chin tup ma, na pasal toh kingailu tah in khut na man a le, Christian insung loupi tah, tunia i kipa uva, tuni thanopna loupi tah hichan gei program i gon u hi, hiche lhum lha ding ahi, hichea kichai lou ding. Hahsatna aum ni jongle, Pathen na bel tontona a, Pathen a na tao a, na kipa jongle Pathen na bel jom jing a, ahilou le na thanop jongle Pathen na bel jom jing a ahile, hiche chu Christian hinkho phattheibohna loupi tah ahi ding ahin. Hijeh chun phattheibohna lam chom chom um iti ho chu chan theina dinga tunia hi nangin hahsatna tamtam jongle, o, hitobanga kei Pathen phattheiboh kachan nalai ahi tia hi positive tah a hilou na gel a, kipa thusei a Pathen na thangvah jing a, hinkho na man a, ahilou vale Pathen na thangvah, Pathen na dopsang jing lai chan a Pathen in nang hi na dopsang jing a, phattheibohna na chan ding, Proverb a i simdoh bang uva chu gentheina na bepeh lou ding ahin, amavang hiche ho jouse lah a chu Pathen nungngatna, Pathen sumil a, hahsatna le nopna a, Pathen lam belna a, ahilou vale Pathen masatna neilou va ahile, nanga dinga gentheina tamtah um intin, na changa na thoh ding, Chuteng le nachanga najo lou ding hi Pathen toh jou khom jing thei dinga, tunia hi athah tah a chomcha tilkhouna ikinei nom hihen lang, minu khat lhingsetna hitan, tunia hi chapa phatah nanei ta ahile, mavana jong Pathen lungset jal a chanu chapa dang jong nahin nei kit lhon a, hitobanga chu pute langa dinga jong kipapi um tahtah, chanu chapa hoitah tah nanei be lhon ding hi ikinepnau, ideisahna u ahin, hichena dinga tunia hi Pathen phattheibohna hichan ahung chenkhomnauva, hichan Pathen apuilhungnauva, insung miten hitobanga satha pehna, custom nanei uva, vangthum pehna inei diu ahin. Hitobanga Pathen in tuni chan geiya phattheibohna chan nauva kipah jinga, ama thangvah jinga, hahsatna itobang hung jongle Pathen bel tuntun a hinkho naman jing ding. Chuteng le kipana phatthei chan ho jouse a, hiche ho bep seuva kinga hilouva, hahsatna um jongle lam chom chom a, inchen khosahna le thil dang dang hahsatna um jongle, hiche ho jouse lah a chu taona toh thua, dilsu a Pathen bel a hinkho naman poupou ahile, nathoh jou ding, lolhinna nei ding. Hiche chu minu lolhinna dinga poimo tah, hichun alhom keiya hinkho manga, minu lolhingset le, chuteng le minu phachom tah, namajon lang le napasal a dinga jong phachom tah, nanungsang langa dinga jong kisonpi um tah jumna hi lel dingin Pathen in phatthei naboh tahen. Vangnei hung dingin tin, chain, taona kahin man sunga hin, mipi ho jousen jong, naumna mun cheuva taona lunggil tah in neineipeh dingu, keima ong kahung pan ding ahi tin. Hichena dinga chu ipi ham tia, houbung sunga itobang association a hijongle, kei kihou louvin, ordination, pastor, houbung upa i um tah uva, i dinna, i umna mun cheuva dingdoh in, hilanga khut hin jahpi hitiuvin lungset tah in. Vangnei lang hin kou in, ahilou le khut hin jahpi uvin lang, taona hin manpi uvin lang, koi association hijongle, itobang houbung hijongle na. Chun ama langa, khut hin jah pumin, taona nahin manpi diu kanom in, mipi dang ho jousen jong lunggil tah in taona iman diu ahi ti chu kaga tem hen lang. Tunia chanu Chingvangnei Pathen phattheiboh changa hitobang program igon nauva, hiche lai mun a hin Chingvangnei Haokip satha pehna le nulam chop pehna maicham ti ahi toh lhonin, tunin hichan geiya ipuipau Pathen ahi toh lhonin ama Pathen ithangvah uvin, hijeh chun nu le pa ten hitobanga lunggel nau alolhinsah Pathen, mavana jong Pathen, eiho Pathen, ama apuijing Pathen hung hi a, angaichat banga chanu chapa, ahilou le neh le chah, sil le chen, Christian insung phatah semdoh a, leilam phattheibohna chang, apasal a dinga jong kisonpi um tah hung hi jing thei dingin, hiche maicham hi Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen minin kahin lhanin ahi. Ole, taopeh te, tao hite. Ka Pathen u hingjing vansang pena um hepa. Tunin, chanu Chingvangnei hi, chilai muna hin, satha pehna le nulam chop pehna, insung miten ahin gong uvin, Opa lungset tah in, hichea kin kigong hi, keiho loupina le keiho kichoisangna hilou hel beh dingin, tunin ama dinga kipa thanop um tah le, ahilouva ahile lungchim um tah, lunglhai um tah ahi a. Chuteng le O Pathen, nangma lungset phattheibohna hichana achanna bana, mabana jong angaichat bang tah a, chapa, chanu, neh le chah, sil le chen, inchen khosahna, chuteng le sum le pai, sana dangka, ijakai leilam phattheibohna, tidam ludamna achan thei be chehna dingin, tunin mi hijat hin na anga nalungset phattheiboh kahin thumpi uve. Lungset tah in Hepa, tuphat tah mi hijat in na kataopeh nau hi, kalhinlel nau nei ngaidam uvin lang, lungset tah in Hepa, angaichat bang tah le, chuteng le apasal a dinga jong kisonpi um tah, kipapi um tah, lunglhai um tah, amajon langte a dinga jong kisonpi um tah le lunglhai um tah ahi jinga, chuteng le anungsangte a dinga jong kithat um tah ahi jing thei dingin, nangin tunin phattheina thah thah le Christian insung phatah semdoh jing thei ding, apasal toh kilungset kingailu tah in komang jing jing thei dingin, kilunghet them tah le kidon them thei tah jing hon thei dinga, nangin phattheina bohna kataopeh u ahi. Maicham hi lungset tah in nangin, vana laltouna kut a nahin lunglhaipeh a, gimnamtui tah nasanpeh a, Chingvangnei a dinga hi phatthei channa lhingset hithei dingin, nangin lhagao le tahsa phatthei chamkimna sempeh dinga, maicham ho nakhut a kalhan uva, kataopeh nau lungset tah a eisanpeh diuvin, thangvah pumin huhhingpu Jesu min a koma kahin thum uve. Amen. Ei phat chai ta. Pam lheh jengin, Minister pa, Pastor pa konin, vangthumpina, Vangnei, kin loupi tah in tohpeh nau chunga, Pastor pa chung kipa thu i phong uvin, ama jal in Pathen i thangvah uvin e. Program aban chal kit utin. Nulam ho, nulam ho kan kou ding e. Tui le langa pana nulam ho phat kan pe. Luteng le Bungbu langa nulam ho kan kou kit ding e. Tun tui le langa nulam ho phat kan pe. Amasan hitobang phat pha eipeh a Pathen kathangvahna kapen. Tuni nge hi kipa um kasa in, mel thah thah jong kamu in. Nidang lai, neo deu lai mite ho jong tampi kamun hile nom kasa in, Vangnei hi vangpha kasa in. Nulam ana kichom cheh cheh nan hijongle, koima kikim behseh jilou ahi in na. Ama chung hin mite ho jong tampi kamu in, kakipah in ama jong avangpha e. Chu kan sei masat hin tin, tuni nikho hin, nulam ho jong kakihoutoh thei pouvin. Atamjo hi, sah le lhanga jinei gam, Lamka langa tahi aum jeh hin sum don u ahah mama in. Hinla ininu khat vel val a hin dondoh khamkham hi avan vang imacha kan cho thei tapouvin, asum a peh ding katiu ahin. Chuchu hung hi jeng in tin, chuphat le neokhat kasei ve nom khat um in, apau hi tua hi kamu patna ahin na ken jong. Kamu patna ahin, maban jongle anu lam chan khompi hon thil khat bol ding hiti ding kati uva ahile, dana ima umlou keiya, ham question mark umlou keiya, anu hi ahin pui lele ding. Hichu kan tikna masat pen hinte, ala jong hin tin. Aban le, Vangnei kahil nom khat jong um in na. Apau vin jong hoi ngai tin. Lunkhel numei, vadang numei hoi lunga lungkhoh kahiuve. Mi thusei a kon nom behseh lou te kahiuvin. Hinla, nakituh them ahile chu inchen lunggil chu nasa kit jeng ding. Inchen ding chu lunga lunggil ding. Nang bol dan dan napui them ahile them ding, napui khel le vang nat a nasa ding ahi. Chu kasei ding ahi e. Hichan chu hin tin, imacha kan chohpeh man tapouvin na. Kakisuhsuh phat phat uva kan don khom u ahin. Hiche Vangnei in adei penpen khat nulam ho mina ana kichoh ding chu kan pe a la kahung kichai jing ding ahi, kakipah e. Bana Bungbu nulam ho. Mi tampi in aman nuam le bol nuam a, abol thei nawn lou, aman thei nawn lou. Adang a khenkhat te si le manna lap a, khenkhat thuboina boina lap a, hitobanga kitana hon te mang thei lou tam a, tunia Ka naopa Jangkholal le ka u in, atunu u, achanu u. Mi hijat pi in uap thei a hadok dia, a up thei jal in Pathen chunga kipa thu kan gen a. Thu lam tampi jong gen sing in, kei jong ka nu lam nu Chingvangnei, Chingvangnei a dia, Thuainu le Lonneikim chu ani ahi ta, apa a dia ani chu kou loi kahi uvin, hijeh in, hinal ne jong, ei Haokip te, Thadou te, kas ka bol hijeh in, ka nu lam khat u ahi ve ve a, hijeh in, bangma jong ka bol, agut na mama ka bolsah jong jong aum sia, hinal ne jong ka bol thei kham kham u, bel khat deisahna, itna jal a kahung peh u ahi a. Pu le ka naote, kitoina ve. Kong ka hi le, hung bu a, an te ka hi bu a. Lang, na li e. Pa min nulam, pi langa pat a nulam ho a kon hen lang, bu langa nulam ho a kon hijongle, kipa bolna ni uvin, kipa umin, tuin aban chal kit u hitin, pute phat tin, Pu Mangsei ding ahin, aman aphat la talou, kipa umin te. Pu ni kipha jeh in. Nom bas koi. Kipa umin, Pathen in phat pha eipeuvin. Tuni nikho a pute phatna ding thei dinga ka um jal in Upa u Pathen thangvahna kahin pe e. Tuni hi phat jong chomcha minute 2 minute 3 bou kalah ding ahin. Ahivanga kahin seidoh ho hi lah lou ding seidoh ing kating, lah ding chacha bou hin sei ing kating. Hichu na ngai un lang. Chingvangnei kiti hi kei dinga ka naonu chalah a atah pen ka tonu ahin, ka kipah in tuni nikho a satha pehna le nulam chopna kin hi ipi dinga hichan gei hiche program hi amu thei ham ti hi ka lungin ka gelin, ka kipana lentah khat um jeh chu ka kipana thu point khat kahin sei ding ahi. Ka kipana pipen chu ipi jeh a hiche program hi amu thei ham ti hi ka gel a ahile, api, atepi le, atepu le, aji le, a insung mite, a unu ho le, anaote ho, a upate hon akhotona jal u le akhohsahna jal uva hitobang program hi amu thei hi ti ka hetdoh jal in, amaho jouse chunga kipa thu kahin phong e. Amahon khohsah louva, ngaisah louva, ngailu lou u hile chu hitobang program jong hi amu thei lou ding ahi. Mi tamtah hitobang program mu thei louva, kikhenna genthei hahsatna toh tamtah aumin, aman hiche mu thei jeh hi Amazon te ho khotona jal in, ti jal in, avel avel in Amazon te, atepi, atepu, unu upa chunga kipa thu avel in kahin phong e. Hiche chu akhatna hin tin, anina, chuche ho toh kilhon chun Chingvangnei jong hi ka tonu hina jal in, ka khotona jal in, a insung hi lhagao lama aji ding le, atepi, atepu ding le, a insung mi ding le, achate ho a dinga, mitlhi longa tao minu hi dingin tepna kahin bol e. Hiche bou chu ahi tunia pute phatna kasei nom chu. Atam jong isei a le min ala thei poi, ahimel jeh in. Tuhin Chingvangnei, ahung kisathana, kipapina jal in pute hon bolpeh thei ding jong ima kanei jou pouvin, keiho jong hi kipasena louvin mi vaisa kahi pouvin na. Mi vaisa kahiuvin, hijongle Chingvangnei chun ma ding chun, hepi pu, 10,000 man jongle, 5,000, 6,000 man jongle, thilkhat kahin chohpeh u ti chu ma ding in seile, hahsa jongle, kakhohsah jal chun, khoh kasa nai sai pon hola choh ding chu kalungvel aumin. Ahinla jan hi chun, ngamsei thusei le, vaigei tah in, hiche program thu chu ihin kihoupi na hile, kei jong in langa ho ka phone in kei jong genthei hahsat jal in aum lou kei jeh chun, Lamka langa ka phone in, thil hitobang hi ana hol uvin nang tiuvin, kei kahung ding a jan jan a isei ding mo hi kati na hile, kei deidan chu ana mu jou pouvin, avang diuvin, avaigei tah jeh chun, hijongle, kamu kham kham u le, kathei kham kham uva kahin bolpeh ding ahi, katanu Chingvangnei in kipah tah a eisanpeh diuvin ama kipna kahin bol kit in, chule tuin apinu kanu uvin, pon chu hung vepeh le, tin. Hiche pon vepeh chu hung kichoi le pute phat, akichoina hung ding ahitai. Pon ve chu kong kanan lang. Chu, tapa lo chu na tan tin si. Kakipah e, sister jong ponte. Tam lheh jengin, tia konin, houlimna ngainom tah in ngailhauvin, chukit tah le thilpha bolna jong ahin bol in le kipa umin, tun program hi achaina lang hung ding hitauvin. Hijeh chun tuhin abanchal kit u hitin, kipa thuseina insung mite langa phat kahin pe. Nikho pha phat pha Pathen in eipeuvin. Tuni sah le lhanga, nalai gamla henlang hung khom ho jouse, nachung cheh uva hin Pathen min in kipa thu kahin seiyin. Chanu Vangnei hi Pathen in aban jong hin pui intin, apin deitah a hi Chingvangnei tia hi ana minsah hi, tuni khun jong aguilhung e ti chu hettheina umin, mipi lah a kahin phongdoh kit in, maban phat a jong hin vang ahin nei tou peh ding ti chu, leiset mihem ihinkho uva chu idei pen u ahin, vang nei tou peh ti jong chu deisah nau ahin. Janlhah ahung kon lang ho kiten lang hile, tute ho akinu achai tauvin. Ahile, tuni in neite hon ahung kon lang ho hi themkhat ipi a, pulahna ti tobang, phondohna tobang khat hi insung mite hon kanei nom uvin. Ahung kon lang ho hi na um soh u nam mo? Ahiteng le, ana potdoh na um u jongle, ahung kon lang ho jong khom uvin lang. Tuni hiche program inei lona pen u Minister pa ahin. Ahiteng le, ama chunga hin sangtah in insung mite hon kipa thu kahin sei uvin. Tuni khu chun ama umlou hen lang hin kiboi mama jeng ding ahin. Hijeh chun insung miten kipa thilpeh neocha khat kabol nom uvin. Amasapen in Pastor pa chu hung dingdoh kit in kipa um inte. Abana hin, tuna ahung vaikon tute ho, ate pu, Pu Haochonthang, ama chung dingdoh le kipa um inte. Abana, atepi nu, ama hung theilou na. Ahile ama hung theilou le, tepi lapi pai pai le phan tele, ipi ding gun piu ham. Abana hin Tesepu hung na. Tesepu, Pu Tongkham, Tongkham. Tongkham. Pu Tongkham. Abana Tesepi. Tesepi ang chu. Abana bepa, Pa Tongchinlal. Ka hung e, hoimo pa. Nang thoro Pu Jangdothong le family te. Tong khat lou, nung gen khat le. Tong khat lou, nung gen khat le. Pau me. Ka pute ka lal mama hi. Abana jolpa, Pa Khamlunthang. Pa Khamlunthang. Abana papi le nupi, papi le nupi hung dingdoh lhon o. Pa Dongkhanlal le Nu Helhing. Abana tubul, Pa Thangminlun. Abana mopa upa Lamsianmuan ma. Thinglel le Molta hi. Kahin bol u chu hichan hintin, kabol lhinglel a um le, ajou le. Tangval Lallian, ama hi, amin hi ana sun, ana jih hai khauvin, ama hung le phante. Mong upa, ahilou le, alahpeh thei khat hung lahpeh leu chun. Madam. Ayo, lang betre. Okay. Okay. Insung miten ka in bol thei sun u chu hin tin, hoi le hoi hile, ka bol thei kham kham u chu. Kipah tah in i sanpeh diu hin tin. Tuni, ha? Tuni Vangnei program i sem nau ahin, adeh in, anai gamla hung lah jong chun, tucha ho chunga hin kipa thu kahin sei in, aban kit teng le, khosung houbung te ho nahiuvin, akham kham chun, pu hi nin be lou hoi jeh chun, naboi cheng uvin, ahile, houbung te ho chunga jong kipa thu sangtah in kahin sei in, chuteng le hin, adeh deh in, van generator hihen lang, ipi ham houbung property ho jouse jong boi lou hel in, nei mansah uvin, avel vel in houbung te ho chunga hin kipa thu kahin sei ahi. Tuchun, kei chun phat in sao lah dang katin, kanu manin, kei din lai san chun phat hung la in tin, achaina kei le khun, apan, phat chaina chu, hung la le, kante. Masa in, hiche bang hung hi, mun kha hung thei le kha, Pathen kianga kipa thu kagen masa a. Tuni, bangma tampi kagen kei dinga, ken jong katunu Chingvangnei hi, naupang chik le khasima kana koi lai in hi, pasal nei hung kichi a. Ahile bang hung chi diu a tia, ina ngai ngai le hi. Pathen a kipan go tan tapa hoi tak bang hung nei u a. Hoi bana ama kin hiche bang, bang Pathen in lemgotna hung pia a. Kei le Chingvangnei kianga, napi in bang pon pe diam kati le, pi nam pon, pon ten khat hung pia i. Nan hisap jou diam hung cha. Hung hisap jou e napi ha lou. Kasam ding hung kon hisap de hi kati a. Hoi. Mi laka kape nuam sese a. Tuin ama hung ding hen la. Pon kon teng sak dinga, hon tu pe hung jo ana. Ken hin lo jom in katin, in neite phat hin pet hin. Ipi chu hile, Pathen in phat pha eipeh uva, tua amun le aphat tah a eidinsah jal uvin, i Pau Pathen thangvahna sangpen pen kapen ahi. Tuni hi kakipana jong alen in, kakiphatlamna jong alen in. Ajeh chu kakiphatlamna lentah khat chu, jani chun ka inkoten, ka naoten hiche achung khu, ita ipi ti vam, samaina ti vam, bol ding ahi tiuvin. Aiya, aiya, phalbi, nisa lum, sun nilum a kikua, kikua chim jou lou hi, bol hih uvin kati le, tuni pi chu hung sa dihset abangin. Ahile, kei jong kiphatlam vetsahna le bolkhel vetsahna in, anisa chu kathu tuntun in ka ulpal in. Lamdang kasa e tuni nisat pi chu. Ijo program kipat masang chu nisa lum kaku, ku ham, ku ham kati le, phat hung kipat le pi chun ka ulkai jeng jong, ka jacket insunga kakoi, ka jacket ahi inte kati le, achung, chung chu hi dih lou, ka ulpal deh thotho. Hiche kakiphatlamna lentah khat ahin tunia. Mun, Tuikot kiti hi mun nai le mun jot nop le bailam lou, mun gamla tah a, Mi hijat pi eingaina a, eingailu a, nahung konna uva, hitobang nisa noiya kahin tousah hi kakiphatlamna lentah khat ahi ti chu kaphongdoh nom e. Achule, ipi nei haisai kadem, hilai Boljang MDC pu Pa Khaipao khu le, hiche Tuikot Road iti dam, Lamka bung a khu, way to Tuikot ti khat gatah ding kati le, kagatah hai kit in, ijou chun kahin geldoh pat in, chang chun, ache khel tamtah na um diu kagingcha in, ajeh chu, phat masa lai jong mi Tuikot in jona, khulang galhai tou, abang mong jang hin kot, aga kivel pol jong um leu, ana hitan. Hichong chu kabol khel tan, koitabang cha chu, ana lhai khel a, tha le jung ana seng ho jouse chunga ngaidam kathum in ahi. Kakipah tah jeh in tunia hiche lai Tuilei area jong atonung penpen, mun jot nop lou keiya mi hijat pi eingaina nahung kon hi thupi kasan. Kasah ding hile, kei sah jou, chi le kei sah jou pot ahipon, kipa um kasa mong mong in. Hichan gam a hung te hi, eingaina mong mong te hi ding ahi ti jong kagingchan. Achukit le tu, kum thah, kum bul ahi toh kilhon a, program hi kitatto so so ahin. Chanu lha ding loi, kichenna ding loi, ahilou le ipi ham mou lom ding loi, tamtah um in. Hiche khatvei lah a mi katit sun sun in jong kahung theina ding o. Keiho jong chuchu program kanei u ja, chuta chun tingen ahin, kakinep be lou ahi. Ahinla, kaginchat sangin mi tam kitin hung tam in ahile, kakipah lheh in, tunin neingailu mong mong uve ti kahen. Hichun, nachung cheh uva kipa thu kasei in, kakipana banjal kahin san, kum thah chibai toh kahin thun e. Kipa um kasa mong mong in. Hiche hi abang loi in, program khat ibol ahile, alhase alhapha ding jong chu, ana um, ana dim ji ahin. Hitoh lhon chun, card bol ding ham, bol lou ding ham jong kaboi in, ajeh chu, dana, chanu lhah ta, mi thupi tah tah abol tobang uva kabol ding jong lah, hi kasa jep lou, ajeh chu, jinei chanei jou nunga sathapi, hijongle, ipi ipi le, maicham khat chu kinei hen lang, eingailu, kangailu jouse kikou hen lang maicham khat beh vang kinei hen ti lunggel kana nei chu tunin nahung subulhit peh uvin, hichun kipa thu avel vel in kasei nahi. Tunin, kakipah e ti khel hi eipao a asei ding dan jong um talou ahi jeh chun, hiche program kichai a, bu le me amin nailou jongle, inga ham ham ding u. Hiche bu le me hi nelou a koimacha che lou ding, atui lou thil chom, sa nelou hoa ding jong, bolthei kham kham ahung kibol in, hiche chu ineh uva ankam heilou a, test-ten, ankam heilou a koima che lou ding, ati tobang uvin, ankam heilou a koima nache lou diu chu kahin ti e. Kipa um kasa in, tunin, amin in min pha leng, kamin pha jou seng lou ding ahitan. Hichun tun amin min pha dan katin, kanao in jong, kipa thu ijat ham khat ahin seitan. Adih in tuhin, hiche kachanu Chingvangnei, apa kei kahin, alhunna te hi, akoima chom jong ana hi dih pouvin, kagangpa u Tong Khotong, ka u Dongjalal ahenga um diuvem, kagang u keiho, iti chom le, keiho hin, kanite hi adam laisea, kapa ni jong chu ken ni kati ding, adam nalai le kachaten jong he ni ati to peh ding. Adam nalai le katuten jong he ni ati to peh ding ahin. Kani nu u, kani lam nu u, lhunna te, kagang Tong Khotong u, anaopa te hiuvin, ipi Tong hitare, amin chu. Tong Jakham. Kagang Tong Khotong naopa, Tong Jakham. Ahin, ka double tu ahi tauve. Amaho hi. Ajeh chu, kani jeh uva katute u ana hi tauvin, apalin u chu. Ama apa u, kagang u ana hin. Achu, double tu tunia ni vei an loi nau. Ti dan ahi te. Pute, ka pute, joute dan hile, thum vei an loi u le, athon nalai ding ahi. Hiti chu ahin, kei ka naopa ka noiya chetpa jong hi, pute chanu kana lauvin ahile chua chun, thutanpa in, tu hi nanu uvin, ka nao ka mou din ka den atiu le, nati a, nati thei le ka it pouve. Hiche mou, ka nao hi mou in lang in ati le ni vei tan, khat vei toh nei la, kitvai nei loi, kitvai athon ding ahi. Imacha man le mol, cheng khat jong ka sei lou ding u, ken le choi satha ka bol ding ahi. Hichu ei seipeh jeh uva kan sei in. Keiho, Haokip gana vang chu um ham um lou ham vang ka hepoi a. Thum vei nan loi u le hiti ding ta kan kivai poi a. Hichu hen lang, chule, kei jong vangpha ka kisa in. Atil chun, ajinei ni chun, hung nge, chanu tahpen jinei kiti chu akap lou chu kium lou mai de, ole kei bou kahi dem vang ka hepon a. Hiche hi. Jou le abe pon nal tah in sei le phan ti. Henge, phat hi, phat ong kihong lou ahi jeh chun na. Koi tabang ka pute hin, koi koi ham, haosa upa tamtah, gol le pai tamtah in jong, thupha thuhoi tamtah na sei nom diu ka gingcha e. Ajeh chu gam hi chana na hung u hi, kamcheng khat beh seidoh lou ding, seidoh lou a che ding, ti hi pamai masat mai ti hi chun, ka din lai pet a hung hi, conductor koma phat na kithum uva, kei jou jou le phat na ba, abana na lah diu jong chu, ka hin phun ve la min tin phat o, phat o kihon lou hi chun na. Hichun, jou le, tunia hung vaikun te, tute bepa jong hi, jani, jokal thim jong jokal thim in, atoi te um chan khat athon. Jou le chong chu hin tho le, kati le ken, bu le me min nga ta ko min na. Ajeh chu, amin vang pha da hen lang na, ka nui di di chot uvin, jong, nui nom lou sa khan ka nui in na. Hiti chu ahin, ahile, aban sop kit ta leng ka chanu Chingvangnei alhun na te hi, ka double tu, ahi tauvin, vangpha ka kisahna khat chu, a it uvin, atepi le atepun a it in, a unu, a upa, anaoten jong a it uvin, angai uvin, adei uvin. Chule, anu len, apa len a it uvin, ti chu, ka mit changin ka ga mu in. Ningkum hitam, kum masa hitam, Meitei gal hung kipat til chun ka chanu Chingvangnei hatah in ahung dammo in, thi ding dinmun in, dammona ahin toh in, chua chun anu le kei jong hi um thei talouvin, hospital a chun anei thauvin, agepi top jeng tan. Phat sot tah hospital jong chu kichom lele bang la hoi ta ta hi. A inko a hi kipei boi jeng, kisa boi jeng. Hichea chun ka chanu Chingvangnei hi alhunna te hin ahom thouvin, a it mama ve ti ka mudoh in, hichun, lungmonna khat, lungmonna lentah khat eipe in, amaho insung family jong akithuto ka ga mudoh in. Apa len uvin, anu len uvin, vai ahom in, iti di khat ti di ati uvin. A Chingvangnei chu adamna dingin ama chu la themkhat jong toi thei lou ahi phat le, boi kitai ta chu in ko dang va boi jeng ka vet le. Hichea chun ka kipana alen in, tunin ka hin phongdoh pan e. Hichun, phat hi, la sao nom jong ka la sao thei lou e, kei hi houlim thei lou, thusei thei lou ka hin na. Kipa um ka san, kei sei ding lal um jong le ka loinun jong. Tunia, a kei he a hung vaikun ahilou le, adehset a kei in helou. Ka loinu, anu Chingvangnei nu in, anungah lai a pat ahilou le, aneo lai a pat, ana agol angai, phatah ho. Tamtah min pha ding um mai thei hin, kipa thu kei ka sei ding lol khat um kha ta jong le, ka loinun ahin sei dingin ka hin temin, ipi hi jong le, phat hi um nalai ahi jeh chun, bu le me hi min vat jep nalai dia ka ginchat jeh chun, phat lo nom hon jong kithum jing uvin lang tun, ken ka phat isan ngang ka tin, ka sei ding lol um le, ka pan jong um in, ka loinu jong um in, ahin sei be nalai dingin ka hin temin. Hiphat chan chun chai tange, kakipah e. Kakipah e. Pakai apha in, tunin eiho dingin hitobang kum thah phat a, keiho dinga phat phatah a eipeh Pathen chu thangvah in um jing tahen. Kipah lou thei kei poi. Chingvangnei hi sot tah dam moi. Asa, hitobang ahi. Hijongle, kei ima bol thei kanei poi, ka umna jong a, in a, agu a thim in, taona kanei in, hospital a jong vei khat kaga tin, kaga thum tin, keima jong kadam hi, kakupna toi thei lou kahi. Athumna, ithumna ho, Pathen in asangin tuni in, hitobang ama min jal a, phat ibol thei jeh un. Tunia hung jouse Pathen min in salam kabol uve. Kipah uve. Tuni ithilbol u hi koi phatna jal ham. A inkote, atehpi, atehpu, alhunna te jal a hin, kipah um kasa. Min nangho man hung sung ta, sa that taute, akiti phat le, anom lou tampi um. Amahon min kum masa lai a kasa. Chingvangnei sa that taute, ati. Kei kom in report hung kin ahi vang. Anu le apa dong vo kin. Imacha bol thei kanei hi, anu te apa ten abol jou phat le bol nante kana ti ahi. Tunia itaona u lolhinna, hitobang phat pha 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 imu jeh un kakipah e. Kakipah e kati lou, kasei thei um pon. Ama jong, ama jonna a, mi hoi, mi pha ahi a. Alhunna te kom, ahoubung te kom, numei pha ahi a. Pathen lungdei lamsem numei ahi theina dingin, ken ama koma, mi genthei, mi liangvai, nelou talou, kaga genthei, kingaina hihen lang, chanu chapa hihen lang, ajipa, achapa, thingphung pha, phatah, ga hoitah ahung hi a. Ama jong Pathen vangboh achan a, nopsatah a hinkho aman a damtheina Pathen in ape ding jong ken jong vang kaboh e. Tilou ngal kageh kasei thei um poi. Kakipah e. Ken tuni in Bible khat kasei nom. A Bible hi baihat a kan thei hi ahin. Anei in jong, ama jonna akitoh lou khat jong ana um ding. Akihou thei lou khat ana um ding. Chuche ho sutoh ding le, akihou thei lou te kihousah thei a, akikom lou te kikomsah thei dingin ama koma jong taona kanei e. Mi hoi mi pha ahi a, natunu hi apha e, ahoi e, ti kaja ding chu ngal a le. Chuti jeh in, Bible hi, Bible chang kilah tah khat ahi. Deium tah khat ahi. Hijongle, baihat a kan sei ding ahin, kamangthil kasei khel aum le jong, neina ngaithem uvin lang. Psalm number 133, chang 1 a pat chang 6 chan kasei ding ahi. Vetan, sopi le sopi pumkhat a achen khom teng, iti phat a pha lunglhai jong hitam. Luchang a thao mantam kinu a, phamul gei a jol suh jeng tabang. Aaron phamul a jol suh jeng a, asangkhol a koi gei a jol suh jeng tabang. Ajeh chu, Zion a um ding Pathen phattheina ahin sol in, tonsot, tonsot a hinna ahitai. Bible thu kasimna, ibon uva ding Pathen in phatthei boh tauhen. Tunia hiva hung jouse, bu ine ding, damtah a ikile ding, i-in imun u damtah a ilhun theina ding Pathen in phatthei boh tauhen. Kipah e, apu jong adamlou jeh in, kipah thu asei nom in asei jou poi, ading jou poi. Chuche jeh a kei hung ding kahi, themlou tah a kasei te hi, seikhel seival aum le nei ngaidam uvin, kakipah e. Amen. Pathen lungsetna ichang uvin phat ho hi achaina lang ilhung tou tauvin. Tuhin gamkon langa ten phat ahin thum jiuvin, amaho hi phat hin pe kit taringe. Conduct pa ha min gen mai nu o. Sah lenga hin kaito a, tidam ludam a, hilai mun tuikot hin lhunsah thei Pathen amasan thangvahna kape masan ahi. Ajou a kamasanga kapu Jangkholal in thu ahin seina lah a lah ahin a. Avel a nan hol kit u le free ding ahi ti chu kabil a hin alut hoi sel in. Kalungchang a hin hoi tan le tal het in kakisut tan. Gollhang ta mumung chunga jong gollhang thingset khat um ahi. Chu kan mat kit uva ahile, chutin teng le kahung phat le nana ka talou hi. Ipa um in. Chingvangnei, chanu le fel tah nana nei uvin, keiho kachapau, Hamsunmung hin alen he ho, mo va va ham kati, nungah hoi umna nahe in. Kan vet vet kit le, Hamsunmung jong Pu Jangkholal kapa hile hung kilom kit. Din bom sao le chun koiman pa cha hi poi ti hi le pa. Hichun kipa um le le in. Pu Jangkholal hile, Pi Va hile, Pu Te ahin, Pu Vumsei ahin. Na pankhomna jeh uva keiho hin moupha kakichan u ahi chun, avel in nangho chung le Pathen chunga kipah thu kasei in. Chule kachan lom lou, achang dinga jong kakigel phah lou. Api apu, apa len, anu len, abe kisan a pon nisilpeh u. Iti vangphat na kavangphat hitam. Kapu Keipen nate, kapu Songthat te ham le, chapa kahe, kalung aram behseh em, na peh mang ja hi tam. Ati dan a, kakipah behseh e. Hitabanga, tu le cha, sopi sanggam chunga bol jou dingin. Phatthei kaboh lom lou hi jong le chun. Aumlou umsah pa, umsah lamang thei pa Pathen in. Tu le cha genthei chaga kithopi jou ding, tu le cha lunglhaisah a, nihsil, ponsil, batpi jou dingin. Hiche khosung le, hiche haosate, Pu Jangkholal akai a tamte Pathen in hamjang phat boh tahen. Hi kan sei nom ahin. Jouvin kapu Lalboi request in chu sei hih lang, lampi a kakitoh phat le, ken a kitoh le, ken a, jang a kitoh le, jang a anti ding. Ami vang kasei lou ding ahin. Marriage abol, lakh 5 le keh a marriage abol. As lakh 5 le kim a marriage kabol le. Jan ni kijam mang hiu. Ati. Chule, asum til lama te hi in, tuikot lama te hin, Keipen a kapu Songthat te hi in. Ang kihou le hin, Jou pao ham ti le Thadou pao, Thadou pao ham ti le Jou pao. Adih dih kei kapu hao ko dih dih. Akoi heu ho he kakem ta, kaphal lou kala hung ro heu ho, hung sim mo ne le. Ti ho ahi. Hitobang. Mi lunglen. Pao jouse thim dih. Jou pao na kou tu. Kapu te Songthat ho koma, Songthat ho English kati dan a. Tuni jong kapu te pungsi kasu nailou, kasu thei jong le. Pu Gao Pa Gao ngaidam tahen le. Kapu Lunkhel te lei, Moijang te English pao jong hi jing hen ti hi namdetna kabol ni. Koi tobang a jara nom le kapu, Sumtin Hao kapu koma ngaidamna nathum diu ahi. Mi na, ne khit beng bung a lunghang tobang a um ding uva chu kahet kham kham kan sei ahi in. Mi na kasei thei, kasei val, kabol val jong le. Ahung kikhom, mipi te le, in nei te kapu Jangkholal akai a tamte hin. Ngaidam nei tan ding u. Ahivang kamanghil lou chu chanu khat hi kan man pai pai ding ahi ti nati ding. Ijat in kiveng jong le tin kahung matdoh ding ti kaseisa e o. Hichan jong kate kakipah e, mihem hina kasei thei lou le ngaidam tauvo. Amen. Phat ho, Pathen mapuina chang uvin, kola pat in Pathen in mapui uvin, boi lou kei a phat ho chai thei tai, koi jan in masapen Pau Pathen thangvah in um hen lang. Koi in phat chai me khe khe. Kilhadohna diu taona toh, ankong taona, Upa Seipao, langa hung hen lang aman Pathen koma taona einei piu hin. Hiche chu phat chaina tante. Kipa umin Pathen in lhaijat ham khat, nuijat ham khat, Pu Jangkholal le a insung mite hon, Chingvangnei sathahna dinga ana got u program chu tuni in Pathen jal in damsel chan imang thei tauvin ahile, toloi jouse eipuilhung le eitaisah thei Pathen ahi jeh in, Pau Pathen chunga kipa thu sei jiuvin ahi. Chingvangnei, amin hi nal kasa dan kahet na pat na. Kam behseh lou chu nai tabang hin na. Ama hung vang, hung hoi kit na la. A gari jouse va hi Chingvangnei. Ji nei nunga jong khat achot kit a Chingvangnei kit thotho. Apa na ngai dan chu kaga gel le na. Aji nei nunga jong achanu min gari a ga tah thei nalai lou vai le, ga sumang jeng thei jong le. Aga ngailut noi kagel in le kipa um kasa in tuni nikho in. Hitabanga ama ngailut jal a hung hol jouse, Pathen in phatthei boh un lang. Tin le, abana jong, hitabang program ho, te khosung le gamsunga, haosa insunga, phattheibohna jat chom chom Pathen in vangboh jing tahen ti chu vang ga tun ti hin tin Pathen koma taona mang ute. Loupi pen, ingailu pen ka Pau Pathen, nangin ka thum le ka taona ho nei sanpeh uva, hiche tuni nikho kin gon hi phat ichan ham khat na pat na le kigong hijongle nangin mihemte lunggel ngaitona ho nangin nei subulhit peh uva, tuni nikho phat na hi Pathen, Chingvangnei a dinga kin loupi tah ho, tuni nikho ho kaga man khom uva, tin ka phat ho jong boina imacha umlouva chai thei tah ka um jal u hi, nanga kona na phatna, na ngailutna kachan jal u hi ti kihei uvin. Ijakai kondohna Pathen nangma nahi jeh in namin thangvah in nakoma kipa thu kasei jin ahi. Tuni nikho a Pathen, Chingvangnei a dinga phattheibohna kithumpi u hen lang, kei lam a dinga deisahna thu kisei ho jouse jong hi, nangin ama a dinga adam sungse a melchih jinga hinkho amana tile ajui theina dingin thu kisei ho, ama dinga phattheibohna kithumpi, kitaopi ho jouse nangin vangboh a phattheibohpi dingin nakoma kataopi in ahi. Tile Pathen tuhin nangma phattheibohna jal a kipana ankong umkhom ding kahiuvin, nangin kaboncha diuva nei suhthengpeh uva, hiche neh le chah jeh a dammo veiset umlouva, hatmona umlouva, damthei le hiselna ahi jeh a chuteng le lhagao lam, tahsa lam a jong kakingailutna ho apun cheh theina ding le tahsa le phel le vo thisan a dinga damthei le thahat nei thei dingin kaboncha diuva ei suhthengpeh uva, phattheibohpeh diuvin. Ka program ho nei chaisah ho jouse kipa thu seijin, kaneh katon ding ho jouse nakhut lhan a, nakhut theng a lhan in, thisan theng tah a Pakai Jesu mina kaboncha diuva na phattheina nei dinga kathum ahi. Amen. Beng, Nam, Kita, Thini, Bonoi, Sabengsit, Saipikhup. Abai ju, ju chu, ju ta tan de bam. Sungkeng bel o, sungkeng bel che. Sungkeng bel ta nu peng sang bel ko. Sungkeng bel o. Bel a ha di ha. Bel, bel to ma. Khadang to, ting khat. Mi upa di ma. Mi upa. Mi upa di o. Mi upa di ba. Ha ve, ha ve, nang pei lou na ban ban, ha ve. Bia la, bia la, ba guang su, guang. Guang, guang, ngai si. Hi khun a thei ngai sa, sakha. Ha ve la ki koi. Sofa set khat. Sofa set khun ngan tai. Sofa set khat. Dressing table khat. Drawer thing khat. Plastic drawer. Plastic drawer. Pasal te. Pasal te, pasal te. Hivo, hivo, hivo. Tangval pasal te. Hoye. Tagi bang, tagi bang. Hung gang ve va, hung sa ti ve va, ban sa ha, ban a sum ti bil ke le kei, kei nang ni sia do ve. Ham tham si va. Veranda hung na lai. Van na sa ha va le, na pu bau na be ba hung ki man de hi ki na thei. Almirah khat. Almirah. Nga je ba pu ne pu thang ba. Abana. Sanakhi. Gold necklace. Sanakhi. Sanakhi. O sa ta. Hello. Bepa, i sasem dan u khu. Adi, adi lou thei sin thani mai o. Di pu, di. Adi hi ten thei nang. Di le di, di lou le kho. Amount thei si ven, ma Zomo ten thei si ven, Songthat ten, Haokip ten thei. Kili a kiam tam be sen na. Sanakhi. Na bol dan hi, ka nunu sanakhi le bepa sa, gohori hung kiti la kilom e. Mo po pau. Hello, no thong. Tanu a di kiba hile be pa di. Khom hile kilom mo. Be pa di khom ka tong ken ka tong kilo di na kilom a. MC ba, MC ba, kiman nai si. Sana khi khat to, sana bil ba khat benu ni no sa no. Benu, benu. Na benu vin. Ka benu koi ka o, ka di, ama, ama. Benu. Benu. Benu hino. Iping, ilo. Zong no. Benu hung lou ya, Jolnu na si, Jolnu kei nang ba sa nei de male. Chingvangnei. Mansa oi lou ko. Mangsa le tini ba hung kap kia di na. Na pa khat vei kap sia kia wa na chia. Oh, ma ka, i ti ti hu. Tuni nylon bright, 15 o, nylon bright. Nylon bright 15. Ha tanu teng ding pi be wa. Tanu bul ba, tanu pi, tanu bul ngui pe na ki pe ba. 15 o. Abana tui bel put. Ko. Ko, o. Tui bel put. Nang he, ino su. Tui bel. Ko. Chum chum e, tui bel put chum chum e. Bel 5000 o, tua bel 5000. Bel 5000. Bel 5000. Ta chu na. Tui bel, tui bel ko. Tui bel ko. Tui bel ko. Basket nylon nga. Basket nylon, basket nylon nga. Bang mai mong se kitu tu le Pakai Jesu. Blanket, blanket. Blanket thum. Di blanket ho a kisil gal si, a dap pa bang kiti ta kon te. Mo kham pun ve, 15. Mo kham pun ve, 15. Mo kham pun. Chanu mo lai kiji dan a ka sumai. Kham nan chi. Alhing lou le. Mo kham pun ve 15. Alhing lou le ko le ve ta ve. Hung tong khat. Kong tong kipe dan Chingvangnei. Kong tong khat. Kapa gang deu na ne di jang khol lal lal na kong hi di dan hi. Chingvangnei na ja nam. Kong tong kipe chu na nau sin na ding, pasal hi ding. Na pa min pu ding, jang khol lal lal na kong hi di he. Wa, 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 chin lo le, kida pha mo na si. Adang te hi pen a gong ni ta lo di. Vangnei ahi a. Hita chu a insung, a hunna insung a dinga phatthei pon ahi na dingin. Na phatthei bohna toh nangin na kilamdoh dia. Inchen khosa hian lang ijakai a na phatthei bohna toh nang kihoi a. Na kaihoi jing ding. Hiche insung a kona, kalsona, a lutna insung jon ding ahi tauve Pakai. Nangin ama jong vangset jeh ham, ahilou le jan chom chom kihet mo, kihet them lou jeh ham a. Hung kile kit ma lou ahi tauve Pakai. Asan gei a, apasal te insunga. Hita chu Pakai panna a, kalsona, inchen khosa. Khoneite, thanglai ho ngai jeh chun, mi nu pa hung potdoh uvin lang. Houin van, houbung van ho jouse chu. Na thah to phot a, maljin ho hi. Thahdohna khat i ngaito phot u ngai e. Hello, hello. Na ja u ham?